Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu, ali kontoŋ kendoolu, n na ali baadiŋ Alhaji Adama lem, naata puru ka short video dedaa ɲiŋ soomandaa la, janniŋ juma sali waatoo ɲiŋ be sii la, n na studio to jaŋ, n na Facebook page ɲiŋ to, Alhaji Adama Diba. Komi baadiŋolu lafita ka diyaamu meŋ na doroŋ, wo le ɲiŋ ti conflict o meŋ be duniyaa kono, n na neighboring country meŋ be ko Senegal, aniŋ i la southern part, Casamance, aniŋ Europe kono, n be daamiŋ jaŋ, one of the republic, i ka meŋ kumandi Ukraine, former Soviet Union bankoo le mu nuŋ. Woto kabiriŋ i split, i ye i la sovereignty soto, saayiŋ i be looriŋ i faŋ ye le, i fansuŋ bankoo le mu i la bankoo ti. Wo kamma la bari meŋ be ke kaŋ bii, duniyaa moolu be siiriŋ, i be kuwo ɲiŋ, i be a laamaa laa la. Ɲiŋ ɲanta ke la matter of urgency le ti. Keloo niŋ a wulita komeŋ sako banku doo meŋ semboo warata banku doo ti ka ɲapi banku doo kaŋ, ka a la semboo exercise a kaŋ, duniyaa moolu be siiriŋ, i maŋ diyaamoo taa ka a wulindi katabake puru wo kuwo ɲiŋ be stop la ɲaameŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti, ntolu ŋa a je ko, duniyaa saayiŋ injustice wo le be siyaariŋ niŋ i naata maraloo la karoo la. Bari niŋ n be temboo meŋ to, Casamance la wo region o meŋ ka a fo jee Southern Senegal, jee tenkuŋo be jee to ɲiŋ waatoo kono, bari i naata naa muru naŋ koteke ka maakaŋo wulindi jee to. So saayiŋ nte maŋ a loŋ, ɲaatonkoolu fitinoo ke i nafaa meŋ na. Fitinoo meŋ i buka nafaa soto jee to, i buka feŋ samba naŋ meŋ si ke moolu ye nafaa ti. Fo ka naa i be a ke kaŋ maafaŋo meŋ na, ka naa wolu jihadi, ka naa i toora, ka naa i la baluuɲaa aniŋ i la taraɲaa koleyandi i bulu. Because keloo te tara la i la dulaa to, ite maŋ tukuru, maŋ meluŋ, jooraŋ te i bulu, i be i faŋ defense la meŋ na, i be i faŋ maakoyi la meŋ na, a te i bulu fereŋ. So saayiŋ, ite maarii niŋ joorantiyolu naata, wolu bee te kunna, wolu dammaa be ɲoo la, i be dimbaa mala kaŋ ali la dinkiraa to, bomoolu be fayi kaŋ ali la dinkiraalu to, i be kiti jawolu fayi la ali la dinkiraa to, casualty ka soto, casualty meŋ moo buka yilla a ma. Bari saayiŋ kitoolu be ɲaameŋ, naakoo daa meŋ baŋ, a ye meŋ tara wo maafaŋo la, a ka a bee le tiɲaa. So, niŋ ite naata naa ke moo ti, ite be wo maafaŋo la baŋ, i la koridaa le be jee baŋ, loosisoo le ka naa jee meŋ a semboo ka wara. Woto, n ɲanta diyaamu la meŋ na duniyaa, ɲaatonkoolu ye bii, i ye keloo bula. Keloo maŋ nafaa soto, keloo maŋ feŋ wo feŋ soto, profit te a la, boyoo dammaa le be jee. Niŋ moolu mennu ka ɲiŋ jooraŋolu dedaa, wo jooraŋolu mennu i buka a dedaa feŋ kamma, hani i buka a ke daafeŋolu faaraŋo kamma de. Ka hadamadiŋolu la dinkiraalu tiɲaa le mu, in a second, within a seconds, aniŋ ka thousands of people ka wolu taa ka i devastate. Wo mu kuu le ti meŋ a ɲanta ka stop. Jooraŋ dedaa ɲanta ka stop. N maŋ a fo jooraŋo kana daa, bari ɲiŋ heavy jooraŋolu teŋ meŋ komi ɲiŋ artillery teŋ, aniŋ ɲiŋ missileolu niŋ ɲiŋ bomoolu niŋ ɲiŋ feŋ doolu teŋ meŋ i maŋ dedaa feŋ kamma fo human destruction o. Ɲinnu ɲanta ke la feŋ ne ti i maŋ ɲaŋ na ke allow. I ye concentrate muŋ kaŋ, muŋ be moolu la baluuɲaa ɲiiɲandi la duniyaa kono, muŋ be moolu la baluuɲaa kallankeyandi la, but not this type of things, meŋ be ko ɲiŋ kele jooraŋolu. Bii, mansakundaalu ka kodoo meŋ invest, niŋ i naata sako Western world, i ka kodoo meŋ invest arms and ammunition o kunna, ka taa these mechanism olu teŋ, masiŋolu mennu ka i use puru muŋ ne, i buka a use feŋ kaŋ puru keloo doroŋ, niŋ keloo wulita banku wo banku, wo ye lafi a la jooraŋo exercise la, ɲiŋ ne be nte bulu, ɲiŋ ne be nte bulu. Even though i maŋ soojaroolu kii jee ka taa keloo la, bari jooraŋo meŋ i ka a kii jee, wo jooraŋo ɲiŋ kodoo le bota a kunna. Moolu be ite la wo bankoo kaŋ ne, i be suffer kaŋ, doolu be jee niŋ i kontonta, i te siima la, doolu bi jee niŋ i daasaamata i te kontoŋ na. I be i miira kaŋ i be ɲiŋ rasoŋ doo soto la waatoo meŋ na. Wo kodoo si ke noo feŋ ti le meŋ si wolu maakoyi noo, bari i te wo ke la. Bari puru i si taa saŋ factory tiyolu ma mennu ka ɲiŋ hadamadiŋ jaw feŋolu dadaa, mennu be ko ɲiŋ kele jooraŋolu meŋ i be hadamadiŋolu la baluuɲaa aniŋ i la taraɲaa a be a devastate kaŋ. Bii meŋ be keriŋ Ukraine, m bee le ŋa a je. Kodoo meŋ be tuusee kaŋ jee to, jooraŋo meŋ be tuusee kaŋ jee to, a landa tambita le. Already Europe, wolu ye meŋ kii, i buka a fo noo. Aŋaleelu yaa, the same thing. Niŋ i naata America, i te wo fo la. Already America ye meŋ kii, meŋ taata fo troopoo la karoo la, meŋ taata fo moo 100,000 soojaroolu. Jooraŋo meŋ ye a kii millions, millions of dollars worth. Because i ye meŋ foloo propose, ŋa a meŋ 1 million US dollars, i ye meŋ propose maakoyiroo la puru Ukraine. Meŋ niŋ jooraŋolu niŋ feŋ koteŋolu maŋ ke kiliŋo ti. Bii a fele Ukraine saatee baalu Russianolu ka wo le target. Hani civilian area la, theaterolu to, moolu ka taa i faŋ entertain dulaalu meŋ to. Moolu bi jee wolu trapta wolu to because i ye building ɲiŋ buŋ ne, i ko more than hundreds of people. Niŋ i naata keebaalu niŋ dindiŋolu be wo theater ɲiŋ kono, they were trapped there. So saayiŋ i be kata kaŋ puru for survival, i se wolu fintindi wo dulaa to. Aniŋ saatee baa doo meŋ, niŋ i naata transito la, ɲiŋ jooraŋolu meŋ bee ka bo banta la, i ka i samba saatewo meŋ to, i ka a fo jee ko Leopolis. Wo Leopolis, saayiŋ i ye wolu to target. Bari i ye a je ko wo to, planeolu faŋo i ka i repair jee le. Wo kamma la i kumata maybe, bari wo jooraŋ wo jooraŋ ka duŋ wo maafaŋo la, a ka tambi jee le, jee lemu transit point to, hani refugeeolu, i la first port of call ka ke jee le to. So ɲiŋ mu kuu le ti, niŋ kuyaa warata, duniyaa bee ɲanta ka pressure laa Vladimir Putin kaŋ, ka a je ko, ka a londi a faŋ na ko, i si tyranny, dictator le mu a ti, assassinoo le mu a ti, i si killer. So, a lafita ka duniyaa dominate. Puru muŋ na still komeŋ i la superpower be i bulu nuŋ kabiriŋ during the Soviet Union era. Duniyaa moolu ɲanta a yitandi la a la ko nte wo temboo to saayiŋ. Saayiŋ banku wo banku a bee be a faŋ bulu, aniŋ banku wo banku maafaŋ wo maafaŋ lafita ka independent, meŋ si ke i faŋ suŋ sovereign state ti, naata i si a samba noo, you are entitled. So wo kamma la, niŋ duniyaa moolu saayiŋ i be ɲiŋ kuwolu laamaa la kaŋ, Russia be advance kaŋ, i be dulaalu bomb la, i be moolu faa la. Already, Ukraine, moo meŋ finta Ukraine, ka taa wandi bankoolu kaŋ as a refuge. Wo niŋ i ye wo hayma, ntolu la bankoo si dulaa fula le be wo kono. Niŋ a niŋ meŋ faata, niŋ i ye i kafu ɲoo ma, bari meŋ faata, wolu te recover noo koteŋ, bari borota a si ke noo wo moolu, none of them is going to return back Ukraine because muŋ ne, already they have no belongings left behind. A bee le devastate. So ɲiŋ mu kuu le ti, is very serious. World leaders all, they have to look into this matter quickly, once and for all, and tackle it. Because if the Russia doesn't comply with the international treaties, Russia be violation o ke kaŋ wo kuwolu la, a be dulaalu bombarder kaŋ meŋ is a war crime. Meŋ be ko ka dulaalu bomb, meŋ dindiŋolu be daameŋ, wo innocent people be daameŋ, maŋ ke kelelaa ti. At least, i niŋ meŋ be keloo la. Ŋa a miira soojaroolu la dinkiraalu ɲanta ka wo le target. I dammaalu ye advance ɲoo kaŋ, but not the civilian areas. This is a violation of international conventions, international treaties. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ Russia be abuse of power, a be wo le ke kaŋ Ukraine la. Ka moolu la saatewo taa i be a tiɲaa kaŋ. Bii niŋ i ye Ukraine saatewo doolu je, ɲiŋ saatee baalu, it's horrible. I buka a jiibee noo, moolu la buildingolu bee janita, moolu faata. Already i ye meŋ fo, komeŋ i ye meŋ estimate Ukraine la casualty, niŋ i naata human casualty la, is about 700 ɲiŋ 2 weeks o meŋ bee tambita teŋ, fo m be 3 weeks jaŋo kono. But i ye meŋ estimate Russian side to, comme itolu ka estimate ɲaameŋ, comme i la ɲiŋ armor car niŋ i la artillery teŋ, tankolu teŋ, meŋ arrive ta bankoo kaŋ, i ye meŋ taa, i ye bomb, i ye destroy, ko itolu ye wo le calculate ko moo meŋ tarata wo kono, sojaroolu meŋ advance naŋ ka duŋ naŋ, it's about nearly, i ye meŋ fo 7,000 maafaŋo la. I be meŋ fo kaŋ. But doolu ko wo is exaggerated, i ye a lafaa le, a maŋ ke, a maŋ wo sii. But doolu ko even a tambita wo le la. Because doolu ka a fo le 12,000, but doolu ka meŋ fo 7,000, kuma kiliŋ buka fo, but comme estimation le be keriŋ, meŋ be kisikisiroo la, comme i ka a calculate ɲaameŋ, bari i maŋ i je kiliŋ kiliŋ naa. Comme doroŋ jooraŋolu meŋ i ye destroy, wo jooraŋolu ka meŋ, i la capacity ka moolu meŋ taa, i ka wo le taa, i ka a calculate. Even though, hani a tara na moo kiliŋ ne mu, hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ka sii ka ɲiŋ hadamadiŋ doo niyo bondi, a maŋ ke feŋ fo bankoo meŋ, Ala la bankoo meŋ maafaa, ka wo taa. I lafita ka wandi bankoo taa ka a acquire, ka a laki i taa kaŋ, puru i la bankoo, ite se wo lawo dulaa ɲiŋ munafaŋo meŋ ka soto jee, ite se wo taa, i ye itolu balaa. A bee maŋ suŋ feŋ na ko ɲiŋ koolaa bankoolu ka kele ɲiŋ ne la. Bankoolu ka kele muŋ ne la? Resource, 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 resource. Ɲiŋ mu kuu le ti a semboo warata. Ɲaatonkoolu, they have to get up and look a solution to these matters, to sit on a table, have a consensus dialogue within themselves to tackle this crisis in the world once and for all. Conflict should not be encouraged anywhere. It shouldn't have any room anywhere, because ɲiŋ mu feŋ ne ti, a ka hadamadiŋolu le toora. Whether directly or indirectly, everybody will have a consequence there. The consequence is that whether physically or economically, niŋ i naata ɲiŋ karafuloo la fo a ye maa duniyaa bee la, because muŋ ne already miŋ be keriŋ duniyaa kono, a maŋ moo kumpa niŋ i naata price hike la, feŋolu la, basic commodity moolu ka meŋ, i munafa meŋ na daily basis. Because niŋ i naata saayiŋ feŋolu be daameŋ to, just like a rocket. You see? I ka tiisanta le komeŋ rocketo. Feŋolu la daa, meŋ diyaata meŋ doroŋ, a ka wo le laa la feŋo daa kaŋ, puru muŋ na doroŋ ko feŋo maŋ soto, a maŋ soto, a maŋ soto, a maŋ soto. Wo ye a tinna fanaŋ niŋ i naata kara doolu fanaŋ na meŋ be ko, meŋ ka wo feŋolu transport, wolu fanaŋ naata naa strikeolu ke dulaalu to tariŋ sako ntolu la bankoo kaŋ jaŋ because of muŋ ne fuel. The price of the fuel. Esansoo daa lafaata, esansoo daa lafaata. So, company meŋ ka transportationo ke, wolu fanaŋ, i be meŋ claim kaŋ ko itolu niŋ kumu saayiŋ itolu la dookuwo maŋ nafaa soto, bari ite ka meŋ dookuu i ka naa bee le sika i ye a saŋ combustible la, ka motoo ɲiŋ borondi meŋ i ka transportationo ke a la. So, it doesn't worth it. Whether i ye a murundi a ɲaama, which is going to be convenient for everyone, or they are going for strike, they are going for strike as long as i ka meŋ demand i ye a soto. So, wo ye a tinna na bankoo kaŋ jaŋ saayiŋ Spain jaŋ, keesoo be jaŋ semboo warata niŋ i naata ɲiŋ food commodities la, meŋ be ko ɲiŋ meŋ first hand itemolu meŋ moolu ka soola i la luŋ wo luŋ na baluwo kono meŋ waati wo waati wo ɲanta tara la supermarketolu kono dulaalu to taariŋ. Bii to a be manki kaŋ ne every day because muŋ ne mennu ka a yoro naŋ wolu fanaŋ be strike kaŋ. A ka dadaa dulaalu meŋ to fanaŋ, a ka produce dulaalu meŋ to fanaŋ, wolu fanaŋ be stopping. Dulaa jamaa be jee be stopping, i maŋ tara dookuwo ke kaŋ because of masiŋolu mennu ka i taamandi, i maŋ i la fuelolu soto, i be fuelolu meŋ dii la wo masiŋolu la, masiŋolu si generate noo ɲaameŋ, i si taamandi noo ɲaameŋ ka feŋ produce, wolu bee keta ŋataŋolu ti i la karoo la. Ɲiŋ keloo waati wo waati a ka kuu le samba naŋ meŋ a ka a daa janjaŋ ne le. Maafaŋ wo maafaŋ, a ka kuu le ke jee to meŋ a ka moo bee lamaa, a buka moo jooyi. Ite meŋ be jee wo, ite te jee wo, ite meŋ be a ke kaŋ wo, aniŋ ali moo fuloolu meŋ bee be dendiŋ, ali be a ke kaŋ wo, a ka ali bee le toora tu. Because ite meŋ be keloo la, waati wo waati, i be miira kaŋ fo i be n noo la le baŋ, oo, n na ɲiŋ feŋ kaariŋ be tiɲaa la baŋ, i ɲanta feŋ kutoolu meŋ saŋ na koteke, i ɲanta moo kutoolu meŋ taa la koteke, moolu meŋ be faa kaŋ i la keloo ɲiŋ kono. The other part also. The other party meŋ i niŋ a be keloo la, ate fanaŋ be wo miira kaŋ. Tiɲaaroo meŋ be ke kaŋ, niŋ i naata jooraŋolu la, niŋ i naata hadamadiŋolu la karoo la, a semboo ka wara. Keloo kaɲee te jee. Keloo mu bonoo dammaa le ti, a maŋ kaɲee soto. One way or the other. One way or the other, keloo a maŋ nafaa wo nafaa soto duniyaa kono. I ye a je le, profit te jee, a maŋ benefit soto, a maŋ profit soto. Tonoo te jee to, kaɲee te jee. Because muneŋ, ite keloo kono, i ye feŋ wo feŋ taa, i ye a tiɲaa keloo kono, i ko ka feŋ ne gain, i buka wo recover koteke. This is the problem. Yoo, aniŋ niŋ n bota Ukraine taa to, Ukraine, i la kuwo be balafaa le daa to bii, bii, i la moo meŋ fintita moo 300,000, million 3 aniŋ feŋ. Moo meŋ faata moo 700, innocent people. So niŋ i ye wolu laa ɲoo kaŋ, saayiŋ niŋ comme 4 million o already abandon Ukraine. Ntolu la bankoo siiɲaa fula. Wolu meŋ finti taata wandi bankoolu kaŋ, a si ke wolu te muru la koteke. Wolu be settle la wolu to. Because jamaa jamaa keloo ka ke wo ɲaa. Doolu ka muru le, meŋ ye a jiki ko feŋ be i bulu, meŋ a maŋ tiɲaa. But moo moroŋ niŋ i la feŋolu tiɲaata, wolu niŋ i naata naa better life soto, i refuge ta daameŋ, wolu buka naa ka muru. Ne mu kuwo ti. Russia ye soojari 12,000 meŋ, a faata i la soojari kono, i ka meŋ fo teŋ, wo doolu ko 7,000, daa nankamu kiliŋ buka fo. Wo mu feŋ ne ti meŋ lookuŋ fula kono, i la banku diŋolu ka i taa, ka i niyo tiɲaa, a maŋ suŋ feŋ na, puru ka taa boyi wandi banku doo kaŋ. Duniyaa moolu ɲanta i pressure meŋ fo, economic pressure, sanctionoo ɲiŋ, wo is not enough. Russia dammaa te duniyaa kilandi noo la. It's impossible. Or they don't have that potential. So, i ye wuli, i ye ɲaatiliŋo la, i ye a fo a ye once and for all, niŋ a maŋ stop, niŋ a maŋ stop, let them jump over them. Because ɲiŋ ne mu kuwo ti, Russia te tara la, a be duniyaa kara doo taa la, a be a tiɲaa kaŋ, a be duniyaa kara doo bataandi kaŋ. A maŋ suŋ feŋ na, fo itolu la kuŋ kiliŋ interest o, a maŋ duŋ suŋ feŋ na. Ɲiŋ president jawoo meŋ be ko i faŋo ka a kumandi meŋ na tyranny, assassinator, aniŋ fanaŋ is a killer, dictator. Too saba saayiŋ i ye wo le laa, Putin. Vladimir Putin i ka a kumandi wo le la saayiŋ, ɲiŋ too naanoo. Yoo, m bee le ɲaa be a la, Vladimir Zelensky aniŋ meŋ be ɲoo la, bari ɲiŋ moo fuloo bee mu Vladimir ne ti, toolu moolu ti, doo a kontoŋo Putin, doo a kontoŋo Zelensky. Zelensky a be wo le kelandi kaŋ, wo le mu Ukraine la president ti. Vladimir Putin ate le mu ɲiŋ moo jawoo ti, Ala jawoo, duniyaa jawoo, moo meŋ a buka jele. I ɲaa te diyaa la ko liyoo, i ye Vladimir Putin je, a be jele, a ka muyi le, bari a buka jele. A te kontaani na, i te kuma fo la a ye meŋ si a kontaani, meŋ si a tinna ko a ɲiŋo bondi i ye. A be muyi la doroŋ. Kabiriŋ a dindiŋ ne mu, niŋ i ye a la fotoolu faŋo jiibee, i be a je la ko ɲiŋ mu moo le ti meŋ ɲiŋ a maŋ maasii soto a ɲoŋ hadamadiŋ koteŋo ye. Because niŋ i naata i la bankoo faŋo kaŋ, a ye moo meŋ faŋo eliminate puru a la maraloo la, a siyaa baata, this man is a dictator. Is a real dictator. Tyranny le mu a ti, killer le mu a ti, assassinator le mu a ti. So duniyaa moolu kana a la kuwo underrate. Niŋ i ko i be a underrate, ɲiŋ, a bi naa kuu le ke la, a be saŋari la baake. Because bii a fele i ka bundiroo ke saatewo meŋ to, wo niŋ Europe la border is about 70 kilometers. Komeŋ bari Romania la wo maafaŋolu la, 70 kilometers away from Romania, ka taa fo Poland, wolu mu Europe bala le ti. Any missile, i ye meŋ i ye a launch, these high range missileolu, wo si land noo le anywhere Europe la territory kono. This man doesn't care. Because ɲiŋ dinkiraa meŋ i ka saatewo meŋ i ko Leopolis, daameŋ wo le mu strategic point ti i la dinkiraa to saayiŋ teŋ. Bari Europe ka feŋolu mennu bee kii, joroŋolu niŋ feŋ jamaalu, i ka i bee kii wo saatewolu to. Aniŋ fanaŋ moolu mennu ka finti naŋ Ukraine, i ka duŋ Europe kono, i ka naati saatee kiliŋ ɲiŋ ne to. Saatewo ɲiŋ ali ka a loŋ ko, anyway, i ye dulaa meŋ bomb, jee mu dinkiraa le ti, workshop wo le mu meŋ i ka planeolu le repair jee, i ye wo le target. Bari airport o faŋo, i maŋ airport o faŋo maa, bari airport o la vestibule o ɲiŋ, wo daameŋ, covered pavilion o ɲiŋ, meŋ i ka dookuwo ke jee to, ka planeolu repair jee, ka i dundi daameŋ, i ye wolu to buŋ. Bari i ye a muta ko meŋ, maybe joraŋolu le be jee, wo planeolu le be maaboriŋ jee meŋ Europeanolu ka meŋ supply naŋ jee, i ka tambi naŋ jee le. Bari niŋ i tambita, i ka i janjandi dulaalu le to, i buka stay jee la, komeŋ i la target labaŋo keta wo le ti. Aniŋ saatee baa faŋo, i ye bundiroo ke jee le Kiev. Kiev, i ye jee buŋ ne bii. Russia luŋ wo luŋ i ka shellsoo meŋ ke Ukraine kono, a ka sila, a ka siyaa, bomb 100 ti. Missile 100, a ka siyaa le tiloo kono, wo 200. I ka meŋ kii jee to. Wo ka jii dulaalu meŋ to, a ka doolu, a ka tiɲaaroo meŋ ke wo dulaa doolu to, wolu moo buka wolu continue. Dulaa doolu, a si ke niŋ i naata infrastructure la, a ka wolu le destroy, human casualty buka soto komeŋ, i labanta ɲiŋ saatewo meŋ buŋ na teŋ, daameŋ transit point o le mu, moolu ka finti daameŋ, aniŋ joroŋolu ka naa, mennu ka taa Ukraine ka i samba daameŋ to, wo airport o ɲiŋ, wo saatewo ɲiŋ, ka a fo daameŋ Leopolis, woto i ko there were no human casualties. Bari komeŋ i ye workshop o ɲiŋ, i ye wo le destroy. Covered pavilion o le mu, pavilion maa le mu, komeŋ i ka duŋ a kono le, i ka planeolu dundi jee le, i ka a repair jee to. So, woto maafaŋ alikaaloo ɲiŋ i ye wo le fo. But i ka saatee doolu meŋ kono buŋ, sako dinkiraalu meŋ be ko public place olu teŋ, meŋ innocent people meŋ maŋ ke kelelaa ti, maŋ ke feŋ wo feŋ ti, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ semboo warata. Saayiŋ i lafita dinkiraalu meŋ highly populated area, i lafita ka wolu fara ɲoo bala, i si naa a je ko i si kutu noo Ukraine soojaroolu la ɲaameŋ. But problem meŋ ti, i maŋ penetrate noo a ɲaama, because niŋ i ko i be penetrate la, i ka i faa le. Wo le ye a tinna i la high casualty soto i la soojaroolu la kaŋ, because i be joroŋolu meŋ kono, i ka wolu le buŋ. Niŋ i ye wolu buŋ, wolu ka destroy wolu to aniŋ a la occupantolu bee. So wo le amount to up to 12,000 soldiers kabiriŋ keloo la datoo niŋ saayiŋ teema, which have been the casualties from their side, wo lemu Russia ti. Ɲiŋ doolu, i maŋ wolu taa fo de, i ye meŋ fo, bari moo meŋ faata i ko moo 700. But wo moo 700, a si ke noo within civilianolu niŋ soojaroolu bee le be wo kono. Yoo, n baadiŋolu, komeŋ saayiŋ ŋa wo to bula, ŋa naa n faŋo la maafaŋo la. Meŋ be happen niŋ n na neighboring country, meŋ be ko Senegal, i la southern part, meŋ be ko Casamance. Casamance, niŋ i ye a jiibee, conflict o meŋ be jee, a conflict o ɲiŋ, a woyita puru ka futa n na bankoo kaŋ meŋ be ko Gambia, wo area le ti meŋ be ko Fooɲi, Gambia la south. Ɲiŋ fanaŋ mu kuu le ti, niŋ i naata conflict o, a la tonoo a ka meŋ dii doo koteŋolu la, mennu i maŋ a tukuru, i maŋ a meluŋ. Angloolu ko which you have nothing absolutely with those problems. I maŋ kuu wo kuu le soto wo kuwolu la. The things which has nothing to do with you. I kana naa bataa wo to. A maŋ suŋ feŋ na, ɲaatonkoolu la decisiono. Ɲaatonkoolu la decisiono. Ŋa moolu sika ŋa i ke ɲaato puru muŋ na i na bankoolu taa ka i kanda, ka bankoo la affairsolu topatoo with good faith, ka a je ko banku diŋolu la nafaa mu meŋ ti, i la dahaa mu meŋ ti, i la baluuɲaa be ɲiiɲaa la meŋ kono, i be baluu noo la meŋ kono, with freedom, justice, aniŋ kuu wo kuu la, jaata kendeyaa, feŋ wo feŋ niŋ, niŋ i naata tankoo la kuu kuruŋ niŋ, N si a soto noo ɲaameŋ ŋa wo affairsoo sika ŋa a duu itolu bulu. So, niŋ wolu, i buka naa kuulu hami keloo doroŋ, keloo doroŋ, keloo doroŋ. Niŋ dulaa doo ye a ke, niŋ wo tenkunta domandiŋ, dulaa doo fanaŋ ye a maamandi, niŋ wo tenkunta, dulaa doo ye a fanaŋ ye a maamandi. So, niŋ kumu, the world is going to live in this manner forever. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ duniyaa faŋo, moolu le maŋ soneyandiroo ke faŋolu ye puru i la baluwo be soneyaa la i bulu ɲaameŋ. Because ɲiŋ jooraŋolu mennu keetidaa be exercise kaŋ ka a fo ko, ɲiŋ jooraŋ kaari ne ye semboo soto, ɲiŋ jooraŋ kaari ne si ɲiŋ tiɲaaroo ke n na to, for what? Hadamadiŋo, i buka wo feŋo daa feŋ kaŋ fo hadamadiŋo. Because niŋ i ye a jiibee i ka hadamadiŋo faa jooraŋo meŋ na, wo le semboo warata, even daafeŋo be wuloo kono, i ka a faa jooraŋo meŋ na. This is so sad. It is unacceptable ko hadamadiŋolu dammaa ɲanta ka sii ka kambeŋ kuu to puru ɲiŋ feŋ siifaalu ka dedaa puru ka itolu faŋo ɲoŋ hadamadiŋolu faa la. Ɲiŋ mu kuu le ti, is regrettable. Meŋ a ko a nimisoo te bo la duniyaa la forever, because i ye moo wo moo faa, i ye wo meŋ faa, wo bi naa ke la meŋ ti, wo a bi naa meŋ soto la, ite maŋ wo loŋ. But i ye a la life terminate, i ye a la life sutiyandi, i ye a kuntu ɲaa la meŋ ate faŋo maŋ meŋ desire. Just komeŋ ite faŋo la nafaa kaŋ, wo ite la idea kaŋ, wo ite ye a je ko maarii maŋ ɲaŋ na ka baluu. It's so sad. Ɲiŋ meŋ be keriŋ duniyaa kono, i ɲanta ka a stop. N na maafaŋo la, komeŋ m be wo le kuwo kono, Macky Sall aniŋ Adama Barrow, i ɲanta ka ɲiŋ kuu siifaa bula. Because alkaaloo be diyaamu kaŋ Fooɲi, meŋ ɲiŋ problemoo ye affect baake, ŋa a loŋ Jarol. A ko ɲiŋ meŋ be keriŋ saayiŋ teŋ, i la maafaŋo la, i la saatewolu dandaŋo la jee to. Kabiriŋ Colonel time a maŋ soto, Jawara la time a maŋ soto, Yaya Jammeh la time a maŋ soto. Senegalolu ka buntiroo ke naŋ fo a ka duŋ Gambia bankoo kaŋ. Fo banku, Gambiyankoolu ka bori. Casamance meeta i la ɲiŋ keloo la le. Bari ɲiŋ labaŋo la, a maŋ meŋ ke Casamance, a wo le ke Gambia, because i buka a moyi, Casamancenkoolu faŋo borita i taata dulaa to. I ka a moyi le Gambiyankoolu mennu faŋo be i la saatewolu to, wolu le ka bori, ka bo i la saatewolu to. Mennu be wo border settlementolu to, i ka bori ka taa ka jamfa conflict la area ɲiŋ. So, jumaa le wo be saabu? Ɲaatonkoolu. Because kabiriŋ ECOMIG ye ɲiŋ agressionoo kumaasi rebelolu la area doroŋ, Fooɲi koolu maŋ kiiya soto koteŋ. Any day, Fooɲinkoolu ka i yila ɲiŋ na le ko maakaŋo be wuli la i la maafaŋo la. Bari feŋolu le ka joloŋ i la saatewolu to, saatewolu bala meŋ be ko moo faaraŋo. Wo le mu muŋ ti, i ka missileolu meŋ kii, bomoolu meŋ kii, i dammaalu ɲoo kaŋ. So, kunuŋ ŋa a je le, i be videolu bondi la, rebelolu ye dulaalu meŋ abandon, because nte ka feŋolu meŋ je wo to, wolu jooraŋolu kotoota le, wolu they are not usable. Rebelolu maŋ soola wolu la. Rebelolu guerrilla war, moo meŋ be guerrilla war kaŋ, ka a muta a ka koleyaa le, because a buka dinkiraa kiliŋ soto. Ite si a miira ko janniŋ a la dulaa bee ti, while a ye wo ke dulaalu ti meŋ temporarily, i ka sawuŋ sawuŋ ne rebeloo la dookuwo, moo buka estimate noo. So niŋ i ko i be keloo launch la rebeloo kaŋ, a ka ke kuu le ti meŋ jamaa jamaa ite meŋ faŋo be a kele kaŋ, a ka ke tiɲaari baa le ti. Duŋ, wo le be keriŋ Senegal soojaroolu niŋ MFDC teema. Ɲiŋ kuwo i ye keloo ɲiŋ i ye a bula, i ye sii taabuloo kaŋ, i ye diyaamu, komeŋ Salif Sadio ye a fo ɲaameŋ, bari a ko Senegal la part, i buka a buuɲaa. I ye kaccaalu meŋ bee soto, agreementolu meŋ bee soto la kiliŋ ti jee, i ye meŋ timmandi. So, ɲiŋ crisis ɲiŋ, a maŋ baŋ foloo. Bari saayiŋ teŋ niŋ Senegal lafita Gambia ke la corridor ti puru ka taa rebelolu attack Casamance, wo mu kuu le ti meŋ i la problemoo, i lafita puru ka Gambia fanaŋ involve wo kono. Duŋ Gambia maŋ a tukuru, i maŋ a meluŋ Senegal niŋ Casamance leŋ maafaŋo la, Gambia maŋ problem soto jee, Gambia maŋ haaju soto jee, a maŋ nafaa soto jee, fo a be bonoo meŋ soto kaŋ jee to, because moolu la feŋolu le be kasara kaŋ, moolu be i la dulaalu bula kaŋ, i bi taa sii la wandi dulaalu to. Wo mu kuu le ti, wo jihaadoo, a maŋ suŋ feŋ na ɲaatonkoolu dammaa i la kambeŋo. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. Baadiŋolu, n si a fo ko bii niŋ jumoo siita, n be ŋa duwaa fo Ala si naa n niŋ jamaanoo, Ala si n tanka, Ala si n kanda, Ala si n hakkiloolu taa ka i yiriwandi, ka n hakkiloo fanundi, ɲiŋ kele kuwolu, moolu si i koo dii a la, moolu ye kambeŋ ŋa sii ɲoo kaŋ ko hadamadiŋolu, n kana sii ɲoo kaŋ ko daafeŋolu, manaada, ka a fo komeŋ animal kingdom, niŋ ite semboo warata meŋ ti, i ye wo buutee, i ye a bayal dinkiraa to, ite ye sii jee. Wo ɲanta bo la hadamadiŋolu la society kono le. Hadamadiŋolu dammaa n si sii noo le ŋa kacaa, ŋa dialogue soto, ŋa consensus soto noo, any agreement n lafita a la, n si agree noo le, based on what? Mutual understanding. I si naa je ko n si sii noo, n na siyo ye diyaa, n te ɲoo toora la ɲiŋ duniyaa maafaa. Moo wo moo pareeta baluu la, baluu ɲaa ɲimmaa la, i maŋ lafi tapaleyaa niŋ kuu kote la, i be baluu la le. I ye a je le. Bari meŋ lafita ka baluu hadamadiŋ doolu kaŋ, ka hadamadiŋ doolu use, ɲiŋ problemoo bee be bo kaŋ wo le la karoo la. So n si a fo ali ye ko, n be a fo la ali ye ko Juma Mubarak, Alamaa jumoo kayiroo jindi la n na jamaanoolu kaŋ, n na bankoolu kaŋ, n na tundoolu kaŋ, n na kaabiiloolu kono, n na korodaalu kono, n na buŋolu kono, aniŋ n faŋo kundiŋolu kaŋ, niŋ n na dimbaalu. So ali abaraka, n na ali baadiŋ Lajalo, n be daŋ na jaŋ foloo, fo juma koolaa, ŋa naa news briefing na, niŋ n bota jumoo ɲiŋ to.